Alum kơkuh bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn sang, ƀing ih krăp lăng kơmơi bơni tar ƀar anih ta ƀă plơi mơi hŏk mơak ƀing ih krăp lăng. Kơ met wa ayŏng adơi ƀôn sang ta dŏ anih čar tač rơngiao. Ñu hmâo tôm pô anih pô kơpul djă bruă. Ñu iâu hội nghị thượng đỉnh tự do tôn giáo và nhân quyền. Yua anŭn tơlơi anai ƀu djơ̆ phrâo sa hrơi anai, blan anai ôh met wa. Lu thŭn sui hrơi laih. Kơ abih bang kơ tơlơi pơkơdơ̆ng kiăng pơkra kơ bruă hăng tơlơi geh gal tơlơi phiăn mơnuih, laih dơ̆ng yua hăng tơlơi đaŏ. Yua dah hơnai hiư̆m pă lĕ Yuan ñu tŭm đĕč. Tui ha tơm brơi lĕ, kâo hmâo pơdah lăm dah ih ƀuh lăng. Ñu iâu anŭn, ñu ƀâo anŭn, ƀing gah tự do, Đài Á Châu Tự Do, RFA. Hmâo ruă ruê, ñu pơhiăp hăng Nguyễn Xuân Phúc. Yua anŭn Nguyễn Xuân Phúc ñu lĕ, anih lŏn čar Việt Nam hmâo rơngai tơlơi đaŏ laih. Laih dơ̆ng hăng tơlơi geh gal tơlơi phiăn mơnuih, laih đĭ pơyar lŏn čar Việt Nam. Ñu pơhiăp. Nguyễn Xuân Phúc hiăp anŭn. Yua anŭn hơnai arăng hmâo bình luận tơ ñu, ruă ruê hiư̆m pă lĕ tơlơi tŭ yua tơlơi đaŏ hăng tơlơi geh gal lĕ. Anŭn arăng laĭ ñu. Anŭn lu, đa met, đa ayŏng, đa adơi, đa mơ̆n, ƀing dŏ čar tač rơngiao dih. Nao mŭt hăng tơpul Yuan, nao mơdah kơ abih bang hơdră kơ ƀing Yuan mă krư̆. Yuan čăm piêng kơ ană ƀôn sang ta, đa djai sang krư̆ mơnă, đa djai pơ sang anŏ. Lŏm ta, la lơ mă abih kơ lŏn ala kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta. Yua anŭn hrơi anai mơi brơi ih ƀuh lăng rup arăng pơdah kơ anai lĕ, jing hăng arăng tŭ mă bruă kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta. Yua tơlơi anai lĕ ñu kơdơ̆ng anŭn lĕ jing gah geh gal tơlơi phiăn mơnuih, ñu lĕ anŭn tổ chức anŭn Human Rights mă bruă anai. Yua anŭn tơlơi anai abih bang met wa ayŏng adơi plơi pla ƀing ih anăm tơwăl ôh, kơ abih bang đa lĕ ƀuh mŭt kơ tơpul Yuan. Tơpul arăng mă bruă arăng ƀu thâo krŏ ruah Yuan, ƀôdah Jrai, ƀôdah Rơđê ôh, abih bang hlơi hmâo lŏn čar ƀơi ñu dŏ soh, laih dơ̆ng ñu khŏm nao pơdah ƀơi kơnưl pơphat kơđi. Anŭn kah arăng thâo nao ruă ruê, arăng thâo tơña. Anŭn anai ta ƀu nao ôh, ta ƀu pơdah ôh, tơlơi anai ƀu hmâo pô hlơi ôh thâo kơ ta anai. Yua anŭn hơnai ta ƀuh lu laih ta hmâo jrôk lan, laih ta tlut hlung kơ phung groh cộng sản. Ñu lĕ gih anăm pơdah ôh, ñu lĕ dah gih pơdah mơi ngă kơtang pơdjai tơ ih, ƀu ñu plĕč plo kơ ta. Samơ̆ ñu huĭ ta pơdah tơlơi soh kơ ñu, tơdah ih pơdah tơlơi soh kơ ñu lĕ, ñu ƀu khĭn ngă kơ ih ôh. Tơdah ih ƀu pơdah ôh, ñu hŏk tam yơh, ñu mă tui hluai ñu ngă ngă kơ ană ƀôn sang ană Dega mơ̆ng tơña ta. Ñu mă krư̆ mă mơguah, mă klă mơguah. Ñu mă tlam, ñu mă tlam, ñu krư̆ mơsĕ mă apui mơnŭ met wa ayŏng adơi ah. Anŭn anai hrơi anai mơ̆ng anai pơanăp dơ̆ng, arăng tŭ mă bruă ră anai tui dŏ črông sai ih ƀuh anai lĕ rup kâo pơdah anai lĕ. Arăng tŭ mă bruă kơñăm hăng tơlơi geh gal tơlơi đaŏ. Ƀu djơ̆ sa tơlơi đaŏ Công giáo, ƀôdah Cao Đài, ƀôdah Thuần Túy, ƀôdah đaŏ tih đaŏ anai, abih bang tơpul đaŏ arăng kiăng hmâo tơlơi rơngai sosial đôč. Yua hơget lĕ kiăng hmâo tơlơi rơngai, yua dah hăng kơnuk kơna kơ đảng cộng sản. Ñu hmâo ƀuăn grŏng ƀơi kơnưl pơphat kơđi laih. Ñu lĕ lŏn čar Việt Nam sĭt tŭ ư laih dơ̆ng brơi lŏn ană ƀôn sang ñu hmâo tơlơi rơngai kơ tơlơi đaŏ. Yua anŭn tŏ mơ̆ng thŭn 2020, laih mă mơ̆ng thŭn 18. Truh ră anai thŭn 2022 laih. Hiư̆m pă lŏn čar Việt Nam ñu rơngai laih hă tơlơi đaŏ. Yua anŭn arăng kơsem arăng lăng. Nao tơ ñu. Laih dơ̆ng lu met wa kơjăp anih tiểu bang. Hmâo nao bưp. Mơ̆ng Thái anai hmâo sa čô. Laih dơ̆ng pơ Mi tơ hmâo dua čô. Laih lŏm hmâo ƀing mơnuih ană čơrê pê ta dŏ pơ Mi tơ mơ̆ hmâo 70 čô. Tơ ih ƀuh laih, kơ ñu pơdah anŭn lĕ ñu nao wăt anih ñu iâu tổng lãnh sự Việt Nam tại Hoa Kỳ. Kiăng nao pơtŭm, ñu ur ƀơ̆ng măng lĕ tơña kơ ñu, brơi hră. Tui ta ƀuh tŭm rup kơ met đa wa, đa tơdeh. Djă rup ƀing dŏ sang krư̆ sosial lĕ, ñu nao pơdah. Ră anai đa lĕ măng rup anai đa glaĭ, đa ƀu glaĭ ôh đa, đa ka glaĭ ôh đa. Dŏ krư̆, krư̆ ră anai. Yua anŭn phrâo mă anai dơ̆ng ih vô, lĕ ih pum ƀôn yă, phrâo krư̆ anai dơ̆ng lĕ ih ƀuh yơh. Yua anŭn lĕ, yua hơget lĕ. Yua hăng tơlơi đaŏ đôč ƀu hmâo tơlơi soh tơlơi phiăn tơ ñu ôh, samơ̆ ñu mă krư̆. Yua anŭn sơkai Nguyễn Xuân Phúc anai lĕ, abih bang ñu pơdah ñu ruă ruê. Hăng Đài Á Châu Tự Do, ñu iâu Đài RFA. Ñu lĕ lŏn čar Việt Nam rơngai kơ tơlơi đaŏ. Anŭn arăng sơmă kơ tơlơi pơhiăp ñu anai, arăng pơdah đĭ, laih brơi pô phat kơđi, laih lăng ƀing tơpul kŏ prong ƀôn hơgŭm, tơ djru bruă kơ ană ƀôn sang, brơi tơ ñu ƀuh. Yua anŭn met wa, brơi ih krăp lăng, kơ abih bang hơdră kơ arăng mă bruă mơ̆ng anai pơ anăp. Kiăng pơrơngai kơ ană mơnuih, kiăng hmâo tơlơi dưi geh gal tơlơi phiăn hăng tơlơi đaŏ. Yua anŭn ta mă bruă. Anŭn met ta ayŏng đa wa đa lui bruă, đa lui sang anŏ nao tôm pơ anih Washington DC. Lu mơnuih nao kiăng nao tôm dơ̆ng. Kiăng tui ta ƀuh anŭn nao kiăng tui ƀing Yuan ñu yua anŭn sem gru ba sŏk wang ƀu ƀuh. Lu kơ ană ƀôn sang ta kah tổ chức ñu yua anŭn Nguyễn Thắng đĭ nao tui ta ƀuh. Laih dơ̆ng mơ̆ng Thái anai, laih dơ̆ng pơ Mi dih, kah ƀing pơkơdơ̆ng hăng tơlơi keh kal tơlơi phiăn mơnuih anŭn. Ñu tôm. Ñu mă bruă. Djru kơ ană ƀôn sang ta, kiăng pơtlaih kơ ană ƀôn sang ta tŭ kơnăl tap. Kiăng djru kơ ană ƀôn sang ta, kiăng hmâo rơngai kơ tơlơi đaŏ. Lĕ kiăng pơtlaih kơ ană ƀôn sang ta dŏ anih, dŏ kơdŏp čar Thái Lan, ƀôdah Campuchia. Lu anŭn bruă kơ arăng mă bruă mơ̆ng anai pơ anăp met wa. Yua anŭn tơlơi mă bruă ayŏng adơi ƀôn sang ta, ta anăm đing abih bang bruă sang ta kơ ôh. Đa lĕ kơ Yuan, đa lĕ kơ anai. Tơlơi Yuan anŭn lĕ abih bang bruă. Ta ƀu djơ̆ ta nao mŭt hăng ñu ôh, ih dŏ hăng Yuan. Abih bang Yuan ƀu tơlơi hiăp ih pô soh. Pô phat kơđi ñu ƀu thâo ruah Yuan, ƀôdah ruah Bahnar, ruah Đê ôh. Pô phat kơđi ñu dŏ dlăng. Sĭt nik ană ƀôn sang ih arăng tơtư̆ juă mơ̆ hă? Tơdah arăng tơtư̆ juă ană ƀôn sang ih hmâo mơ̆ hră mơar hă, bằng chứng ih hă? Ƀu yơh. Yua anŭn arăng nao tơdah. Anai mơ̆ng đưm đă rah hlâo kơnơ̆ng anŭn plĕ, ta lĕ kơ ñu anŭn ƀu khĭn nao ôh, huĭ arăng thâo anăn ñu. Pơ ta huĭ thâo anăn ñu, kơt lĕ ta đuaĭ pơ Thái lĕ. Kơt lĕ ta kơdŏp pơ Mi lĕ, kơt ta dŏ Campuchia lĕ. Yua anŭn met wa. Anŭn hrơi anai mơi hơ̆k mơak. Ană plơi ƀôn sang plơi pla tar ƀar anih ta ƀă kwar, rơma boh kwar tơpơngư. Yuan pia năm tỉnh Tây Nguyên. Mơi hơ̆k mơak mơi ƀuh kơ abih bang jing sĭt nik kơ ană ƀôn sang thâo khăp kơ lŏn čar. Thâo hơơi kơ met, thâo hơơi wa. Thâo pap kơ ayŏng adơi, dŏ sang krư̆ mơnă. Laih dơ̆ng rơkâo brơi, kiăng hăng tơlơi keh găl. Laih rơkâo brơi, kiăng ƀing kơnuk kơna phung roh, ñu pơtlaih kơ ană ƀôn sang ñu dŏ krư̆ ră anai. Laih dơ̆ng brơi rơngai kơ ană mơnuih, kơ tơlơi hơdip ƀuh ƀơ̆ng kơ mơ̆ng tơña Dega ta. Hmâo lŏn ala kiă kriê sang anŏ ƀôn sang plơi pla ta pô. Yua anŭn tơlơi anai met wa ayŏng adơi dŏ čar Mi dih, ƀu djơ̆ ñu nao pơdơ̆ng hăng bruă lŏn čar kơ Hà Nội ôh. Ñu nao kiăng pơtlaih kơ ƀing chính quyền Hà Nội yơh, kiăng djru tlaih kơ ană ƀôn sang ta. Tui ñu nao djăp anih tổng lãnh sự čar, dŏ čar Mi dih. Laih dơ̆ng tổng lãnh sự Việt Nam dŏ čar Mi kar kaĭ mơ̆n, ƀu khĭn pŏk amăng ôh, ƀu khĭn hiăp lơi, ih ƀuh yơh. Tơdah ñu sa čô mơnuih hiam kơt lĕ. Ñu ƀu tŭ jum. Jing ñu lăng ană mơnuih ƀôn sang ta dŏ čar Mi dih, jing công dân ñu mơ̆n jing. Anŭn yơh, ñu tŭ jum yơh. Pơ anai anŭn công dân ñu pô mơ̆ ñu lĕ. Siam pă ñu ƀu tŭ jum yua hơget. Yua anŭn arăng tŭ. Yuan pia đặt câu hỏi. Tơ ñu. Brơi ñu ƀuh klă tơlơi anai jing pơm đo đôč jing. Ñu lăng ană ƀôn sang ta, ƀu djơ̆ ană ƀôn sang kơ ñu pô ôh. Yua anŭn met wa. Huĭ dah lĕ ƀing dŏ pơ Mi nhập quốc tịch Mi thôi. Ñu lĕ ană ƀôn sang, ană Mi. Pơ ayŏng adơi ta đa mơ̆ng Thái anai đa, ñu bưp tơ ñu pơ dih. Akăn ñu bưp lĕ mơ̆. Ih ƀuh yơh. Či ƀai, anŭn tơlơi anŭn, ñu yua anŭn đối xử công bằng tơ ñu. Chính ñu phân biệt chủng tộc, chính ñu chia rẽ đoàn kết, chính ñu hãm hại người dân, chính ñu chiếm đoạt người dân, đất đai người dân bản địa. Ih ƀuh yơh. Ană ƀôn sang ta mơ̆n chiếm đoạt đất đai ƀing Hà Nội ñu dih ôh. Miền Bắc ñu dih ôh met wa. Anŭn tơlơi anai arăng tơ mă bruă kơtang tit, djru ană ƀôn sang ta hơ̆k mơak. Mơ̆ng anai pơ anăp ƀing ih kơnang iâu laĭ Ơi Adai lu, mrô dua ih thâo gum gôp, anăm kah phung, anăm đuaĭ kơ ƀơi ôh. Ƀing Yuan, abih bang bruă kơ ñu. Ta khŏm nao pơ anăp, anăm lăng kơ, anăm huĭ kơ phao kơtuang, anăm kơdŭn kơ ñu mơnuih lu ôh, ta kơ nao ruă ruê hăng tơlơi keh găl. Čơnăn met wa, anŭn kâo brơi ih lăng hmư̆ tơm tôm klôm kơ ƀing arăng tŭ črông sai anai, bơni ră ƀăn ƀing ih kơ hmư̆ hŏ. Anŭn đa ih ƀuh kơ abih bang bruă hơdră kơ arăng tơ mă bruă ră anai met wa. Mơ̆ tơlơi mơi pơdah anai lĕ, mơ̆ djơ̆ mơi pơdah kiăng kah phung. Ƀu djơ̆ mơi pơdah anai kiăng ƀơi ih hil pơneč tơdruă pơkah lui pôl dih pôl anai ôh. Abih bang bruă kơ jring jre đe pơhnar ta sa đôč. Yua hơget lĕ, ta jing sa sa lĕ, ta jing mơnuih arăng tŭ juă sel đôč. Dah dŏ pơ Mi dih, yua tŭ juă mơ̆n, đuaĭ truh pơ čar Mi dih. Dah dŏ pơ Campuchia, yua tŭ juă mơ̆n, đuaĭ truh Campuchia. Pơ dŏ pơ Thái, yua tŭ juă sel đôč, ta hmâo klĭ phara ôh. Khă dah ta lĕ ôh kâo anai sa đaŏ đôč, kâo ƀu thâo bruă đĭ čar, tơlơi anŭn pap ñe met wa, abih bang bruă. Hmâo tơlơi đaŏ, hmâo ană mơnuih, hmâo lŏn ala. Yua anŭn, abih bang ta anăm hiăp tơwăl ôh. Yua anŭn ta ƀuh lu met ta ayŏng đa adơi. Đa lĕ ôh kâo ƀu thâo đaŏ kâo ngă bruă đĭ čar đôč, đa lĕ ôh kâo ƀu thâo đĭ čar kâo thâo ngă bruă tơlơi đaŏ đôč. Laih dơ̆ng đa dŏ pơ Mi tơ anŭn ƀuh kâo kŭt nao anai kah Yuan. Đa lĕ kâo kŭt nao anai kah đảng anai đảng dih. Abih bang bruă kơ kơna čar Mi ñu ƀu thâo ruah tơpul ôh. Yua anŭn kơ ta thâo, hlơi thâo anet pơdah anet. Hlơi thâo prŏng pơdah prŏng, hlơi thâo gum gŏp tơlơi pơhiăp, gum gŏp tơlơi pơhiăp. Yua hơdip lŏn ala anai ƀu hmâo pô hlơi ôh, kiăng brơi ta đuč đač. Kăn hmâo pô hlơi lơi, djru kơ ta, ai mang. Yua kơ anŭn tơlơi anai mĕt wa, ta khŏm nao, ta khŏm ngă, ta thâo jing bruă. Yua anŭn tơlơi hơdip lŏn ala anai lĕ, yua tơm pluh thŭn ta kiăng hơdip mĕt ah, ayŏng ah, adơi ah. Ƀiă thŭn đôč. Rơnŭk đưm dih hmâo hơdip hmâo tơm rơbâo thŭn. Pơ rơnŭk ta anai hmâo mơ̆ 100 thŭn. Kăn hmâo lĕ mơ̆ rơnŭk ta anai tơ 80 thŭn. Dah ih hơdip truh 80 thŭn ih tha ih ƀu thâo mă bruă tah. Kơnơ̆ng ih čŏn ôt rui hyu đôč yơh. Kơ tŭ yua kơ ta. Pơ ta tŭ ñrăng pral lĕ anai ta ƀu pơdah, ta ƀu ngă hlơi či ngă kơ ta. Yua anŭn mĕt wa ah, tơlơi anai mơi pơdŏng đĭ, hăng tơlơi rŏ ruai. Kiăng ƀing ih hmâo pran jua pơdah đĭ, kiăng ƀing ih hmâo pran jua gum gŏp tơlơi pơhiăp, gum gŏp tơlơi pơmĭn, gum gŏp hăng tơlơi luă gŭ tơdruă, lĕ kơmpŭ mĕt, kơmpŭ kơ wa. Lĕ mơ̆n thâo iâu kơmpŭ kơ mĕt, kơmpŭ wa mơ̆, lĕ wa thâo kơmpŭ kơ ană mơ̆n. Lĕ ană mơ̆n thâo kơmpŭ kơ adơi đeh. Yua anŭn tơlơi yôm kơ ta, ta hơdip lŏn ala anai mĕt wa. Ayŏng adơi. Mơ̆ng anai kâo bơni ta ƀă anih, ta ƀă plơi ƀing ih krăp lăng mơ̆ng tơlơi pơhing Dega News. Kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta. Bơni ta ƀă anih, ta ƀă plơi mơi hŏk mơak. Dah ƀing ih hmư̆ mơi pơhiăp. Lĕ ka ƀu đah ôh, lĕ ka ƀu thâo klă ôh. Leh dơ̆ng ƀing ih kơmăn, leh dơ̆ng pơkah pơpha brơi, brơi lu mơnuih, brơi thâo hăng tơlơi pơhing, kơ mơi krăp nit mông, krăp yơh hlâo ƀlĕ, brơi kơ ană ƀôn sang ta. Bơni ta ƀă anih, ta ƀă plơi.